Bishalgarh Bikash Ghosh ni bwsajwk Tripti Ghosh online tei hasteni montri okra Biplab Kumar Deb no mobile sankha koikha online class khainani bagwi. Bini o koimungno yachagwi tini BJP haste kasku Doctor Manik Saha tei kasku yaksu Rajiv Bhattacharya thangwino Tripti Ghosh no mobile tonwi rikha online class khainani bagwi. Tabuk lockdown, corona curfew jora, school kwrwi, class kwrwi, rwngnogo thanani nangya. Hwnphano nogo tongwino online class khlai mano, online exam rwi mano. Borokni talikhao online class khaina sep tongo. Yago Android mobile tongo, tonwi bo rwjago. Phiya jethani network kwrwi, yago Android mobile kwrwi, Tiprasa rwng swrwngnairok kami besar besar rok khe sabuk khe borokno mobile tonwi rwinai swmung achaijak. Sana bo rwngya, koina bo rwngya. Sana hwnkhe bo yago Android mobile kwrwi, network kwrwi. Kami hachwk tongnai Tiprasa rwng swrwngnairok khe bui online class khlai tongphuru, online exam rwi tongphuru, bolong besar besar habwi mwkhwtwng rutuk laio, bolong mwkhwtwng thumlaiwi hatio phalna chaitok laio. Okhumai bo choba khainani bagwi lahar kinar kinar achuk laiwi salbrumno muya mwkhwtwng phallaio. Obo haino mangpili nukjagwi tongkha tabuk lockdown corona curfew ni jorao. এখানে আমি অ্যাকচুয়ালি এসেছিলাম, আমাদের কার্যকারিণী বৈঠক ছিল সিপাহীজলা নর্থে। ওই কার্যকারিণী বৈঠকের পরে আমার সহসভাপতি ত্রিপুরা প্রদেশে রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়, উনি বললেন যে এরকম এরকম একটা ঘটনা, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে তৃপ্তি ঘোষ ক্লাস 3-তে পড়ে, সে ওয়ান ক্লাসে তার অসুবিধা হচ্ছিল, ওর কাছে মোবাইল নেই, অত্যন্ত, দেখুন বাড়ির অবস্থা, আর্থিক অবস্থা এত ভালো না। তো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আমাদের বিপ্লব কুমার দেবজির উনি আবেদন করেছিল যে একটা মোবাইল যেন ওনাকে দেওয়া হয়। তো আমাদের মণ্ডল সভাপতি এখানে আছেন এবং ডিস্ট্রিক্টের মাধ্যমে আমরা এখানে সবাই এসেছি। ওকে, on behalf of our honourable Chief Minister, আমরা এই ওকে একটা মোবাইল দিলাম আর কি, অন ক্লাস, সে যাতে নিয়মিত ক্লাস করতে পারে। ওকে বলেছি আমরা আবার আসবো, ঠিকভাবে ক্লাস মানে নিচ্ছে কি না, ঠিকভাবে পড়াশোনা করছে কি না, তার দিকে আমাদের নজর থাকবে।